Wow, lihat teman-teman. Di sini ada tumpukan benda-benda berwarna hijau. Widih, lihat, ada tembak-tembakan. Wow, senjata apaan itu? Dan ada mobil-mobilan. Wow, keren sekali. Mari kita kumpulkan. Nah, di samping sudah ada keranjangnya. Kita masukkan ke dalam keranjangnya, teman-teman. Setelah itu kita bersihkan. Widih, kendaraan apa ini? Wow, panjang sekali. Wih, kita kumpulkan semuanya. Setelah itu kita bersihkan. Wah, mainan kecil. Wow, kendaraan apa ini, teman-teman? Widih, jet tempur. Beko eksavator sepertinya. Kita kumpulkan ya. Wadidaw, wah. Widih, lihat, sangat kotor berlumpur. Wih, ada beberapa lagi nih. Mainan kecil. Dan ini mainan terakhir. Lihat teman-teman, semua benda-benda berlumpur sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Let's go. Celubah. Wih, lihat, sudah ada air bersihnya di sini teman-teman. Kita bersihkan mainan yang berlumpur ini ya. Wow, lihat, kotor sekali. Widih, truk apaan ini? Kita bersihkan. Wah, sudah bersih. Truk towing. Kendaraan membawa mobil-mobilan. Dan sekarang kita bersihkan yang ini. Widih, berwarna merah. Kereta api Thomas. Wih, keren. Wow, lihat, kotor sekali. Kita kucuk-kucuk sampai bersih. Keluarlah mobil ambulan. Kendaraan rumah sakit. Gokil. Wow, ada mobil balap. Wow, lihat. Mobil Dinoco Cruz Ramirez. Better do it in style. What's Mr. Sterling gonna say? I'm actually more worried about what Texas. Wih, McQueen. Nice. Truk tentara. Wih, mantap. Sudah bersih. Nice. Wow, lihat, ada bus telolet. Wih, mantul sekali. Gokil sih. Truk pasir. Ada beberapa lagi nih. Kita bersihkan semuanya ya teman-teman. Wow, lihat, ada mobil monster. Nice. Mixer truk. Wow, kendaraan apa ini? Widih, tank baja. Balotus. Halo Frankie. Sudah bersih. Kita kumpulkan. Mainan kecil teman-teman. Wow, lihat, mobil sport. Truk modern. Perfect. Wow! Silinder. Widih, ada mainan karakter. Wah, Spider-Man. Widih, kendaraan apa ini? Wow, lihat, ternyata yang ini beko eksavator.
Mantap. Jet tempur. Wah, mainan apa ini bulat-bulat? Wow, lihat, ternyata bantu. Nice, kita bersihkan yang ini. Widih, ternyata yang ini kereta api cepat. Berwarna hijau. Gokil. Widih, senjata apa ini? Kita bersihkan teman-teman. Wah, ternyata palucor. I didn't think so. Gokil sih. Nah, ini mainan terakhir. Tembak-tembakan sepertinya. Kita bersihkan ya teman-teman. Wow, lihat, kotor sekali. Wah, sudah bersih. Lihat teman-teman, dan yang ini tembak-tembakan sniper. Tor. Wih. Nah, lihat teman-teman, sudah kosong ya. Nah, mainannya sudah kita bersihkan semua. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.